Uulin uku aningaasaat tikilluarnini pissutigalugu angerlarsimaffeqanngilaq ulluinnarnilu Kofoeds Skolemiittarluni. Palitsigorsuit killorlutik, pilattorlutik isikkulersorpagut orpitut. Siullermik siniffeqanngilanga. Tassa arlaannik sumiiffissiarsarisarsarpunga ulluinnarni. Angerlarsimaffeqanngikkaluarlugu. Aningaasaateqannginnamilu nammineq ineqarsinnaagani qanigisami quiani sinissinnaatitaalerpoq. Assut ilunngunarpoq, ilungersunarpoq, kaannaqaaq, sumiiffissaqarnani, saaffissaqarnani sualuppoq. Erloqinarpoq. Uulin uku imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuuvoq, aningaasaatini nerisassanut atornagit aanngajaarniutinut atortarpai. Tamannalu kinguneqarpoq. Tassa uumaniarnissaq, nerisaqarnissaq. Amigaatigisaqaakka taakku ulluinnartigut. Siorna taamani anisitaagami. Uulin ukup ukiumut isertitai 76.000 koruunit ataappai. Siornatigut suliffeqartarsimagaluarpoq. Ilinnialernissamut periarfissaqarsimagaluarpoq angerlarsimaffeqannginninilu pissutigalugu sulineq ilinniagaqalernerluunniit ilungersunartarpoq. Taamaammat ukioq manna ilinnialernissaraluani taamaatippaa. Pissutigalugu sumiiffissaqannginnera ilungersunartorujussuugami. Nerisaqarnissara, atisassaqarnissara taakkua amigaatigigakkit iserfissamik kialaarfissamik amigaateqarama. Uannut sakkortulluni ilungersunarpallaalerami. Taamaalilluni atuarneqarnitsiinnarpara.